sä siis pidät galoppi syynä? Ära käsi ylös tuosta! Käsi ylös niin tuosta! Mut vaan galoppi. Mites Toni? Galoppi. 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 Tule siihen. Ära käsi laiali hoia, hoia sinne keha keskoha juure. Pane sinä nuki keha keskoha juurde. Keha kaksis ole. Teise sõida. Nyt on kaloppi. No kuhu nüüd? Kaamera otsa või? Tahad siis natuke väänastusi? Ära sõida selle raja peal, see on nii. Võta rohu peal. Olgu ma püüa. Jah? Ära sõida raja peal. See on seda kivid välja. Üle. Võta kaas peal. Üle. Ah? Ah, jah, kõik. Oota. Võtame meil, jah? Teine ka. Lasena!
kui ma olen puu kogunud, vaata, kui palju seda puu suurem on ja vaata, kui pikkuna samm on. Ja, tegelikult, kui on see samm ja kolm samm. Kui võtab video niimoodi.